Dobar dan i dobrodošli na još jedan tutorial Hajvanera. U ovom tutorialu ću vas naučiti kako da igrate Wii U igrice na vašem računalu. Dakle, za to će nam trebati Cemu emulator i za početak odite u opis ovog videa i kliknite na link za stranicu. Taj link će vas dovesti na home od Cemu Wii U emulatora. I ovdje ćete saznati neke detalje koji su vam potrebni kako bi taj emulator radio. Za početak imamo System Requirements, što znači da moramo imati Windows 7 64 bitni ili više, OpenGL 4.0, 4.5 će biti korišteno ako je moguće. RAM-a je najbolje imati više od 6 GB, no 4 GB je minimum. Što se tiče grafičkih kartica, možete imati Nvidia, AMD ili Intel, samo što sa Intelom nisu u potpunosti kompatibilni, stoga ćete imati teške vizualne glitcheve. Ovdje možemo vidjeti i koji je posljednja verzija Cemu emulatora, kao što vidimo to je 1.7.2 i puštena je vani 23.2.2017. Kod kontroler inputa možemo vidjeti koji su kontroleri kompatibilni, koji rade sa emulatorom i možete normalno koristiti keyboard ili USB kontrolere za kompjuter. I što se tiče performance and usability, pošto ovo nije aplikacija za generalnu publiku, onda oni nemaju sad nekakav poseban support koji će nama riješiti neki problem koji možda imamo sa samim emulatorom. Tako da tu ste sami. Nego za početak kliknite na Download Latest Version i spremite datoteku na ekran. Ja sam to već napravio, tako da sada neću ponovno skidati. Potom na ekranu ćete imati Cemu 1.7.2 ili verziju koju ste skinuli ovisno o vremenu kad gledate ovaj video. Imat ćete RAR datoteku i samo ju otvorite. I onda ćete ovaj folder unutra prebaciti na ekran. I to je to što se tiče RAR fajla, možemo ugasiti. I sada imamo emulator unutra. Ako otvorimo datoteku, vidjet ćemo što se sve nalazi unutra i tu je emulator gdje ga pokrećemo. I kao što vidimo, to sve radi, nema problema. Nakon što smo pokrenuli Cemu emulator, primijetit ćemo da imamo keys i da imamo log file. Dakle, ovo su dva tekst dokumenta koja su potrebna da bi emulator radio. Kod tipova formata što ćete vidjeti za ovaj emulator, to su RPX i RPL formati. Ja imam jednu igricu, samo sekundu. Evo ga. Dakle, u ovom folderu imam jednu igricu za ovaj emulator, a to je Mario Kart 8. I unutra ako uđem na code, naći ću file koji se zove turbo.rpx. I to je file koji ja pokrećem kada želim igrati Mario Kart 8. Nažalost, to je jedina igrica koju imam, tako da vam neću moći pokazati kako izgleda to sa drugim tipom formata igrica. Dakle, jedan problem koji se nalazi je kada imate wood format, to je treći i posljednji format koji ovaj emulator podržava. I taj wood format je nešto poput ISO formata koji pokrećete sa tipa Diamond Toolsom ili Power ISO. On ima poseban kriterij za pokretanje i za njega ćete trebati koristiti ovaj keys tekst dokument. Kako biste našli key od igrice koju želite igrati, odite na opis ovog videa za sljedeći link, a to je Wii U Title Key Database. I recimo da sada odmah imamo tu prvu igricu Tekken Tag Tournament 2. Recimo da imate tu igricu na vašem računalu i želite pokrenuti sa ovim emulatorom, morat ćete koristiti ovaj Title Key. Dakle, kopirat ćete sam key, desni klik copy, ili pretpostavljam da je ovo gumb koji možete isto kliknuti da se to kopira. Tako je. Nakon što ste to kopirali, odete nazad u folder, idemo na keys. Ups. I sada tu imamo example kako to treba izgledati.
idemo tu na kraj reda, enter i zalijepimo key koji smo sada prethodno kopirali. Pošto sam kliknuo na onaj gumb, kopirao nam je i ovaj ekstra dio što nije potrebno, tako da ću to samo izbrisati. Sve što nam treba biti ovaj key za samu igricu. I onda ću ovdje dodati jedan hashtag i napisati da je to recimo taken tag što smo kopirali, znači, na onoj stranici. Sad znamo da je ovaj key za tu igricu. I potom idemo file, save. I kad budete išli na emulator, pokrenete njega, idete na file, load. I onda pod igricama, dakle koje igrice vi imate, uđete unutra, code, i ja sad imam RPX, tako da kad pokrenem, meni će igrica odmah raditi, no da je ovo wood file, onda bi, pošto sam kopirao onaj key, i on radio, zato što smo onaj kriterij ispunili. I onda idemo open, i to je to. Sad se igrica pokreće. I sad ćemo to ugasiti. Jedan problem kod ovih igrica je što nekad ćete možda imati nekih lagova, znači štekanja, gdje vam igrica neće raditi sa punim FPS-om, znači neće uvijek biti 60 FPS-a ili manje ili više, to jest ovisno o igrici. Jedna stvar što možemo napraviti za to je shader cache cheating. Imamo jednu stranicu u opisu ovog videa, to je znači sad već 3. stranica. I to je shader cache stranica na Redditu. I recimo sada za ovu igricu koju ja imam, a to je Mario Kart 8. Evo, možemo ju tu naći. Možemo naći jedan file, otvorimo ju. I piše played first 3 cups, shader count 2400, ne znam zašto čitam na engleskom. Znači, odigrao je 3 kupa i shader count mu je 2488. Kliknem na ovaj link i sad se to otvori. Idemo na download to browser i pričekamo da se to skine. Šta to znači u biti? Kada smo na semi emulatoru i kada igramo neku igricu, u shader cache će nam se stvarati memorija koja u biti sprema failove od igrice kako bi igrica radila brže. I kada mi ovaj file skinemo, znači idemo spremiti datoteku i to ćemo sada otvoriti. Desni klik copy i prebacit ćemo tu u shader cache. Znači kad smo na semi emulatoru, shader cache, idemo na transferable cache. Znači tu je onaj cache koji mi možemo sada prebaciti ono što smo skinuli. Desni klik zalijepi, copy and replace. I pošto je sad ovaj file dosta veći i ovo je već neko igrao, to znači da će moj emulator lakše moći pokretati tu igricu i onda neću imati problema sa FPS-om i slično. Neću imati čak niti onih grafičkih vizualnih problema. Ne bih trebao uglavnom. Sljedeća stvar o kojoj ću pričati je 4K rezolucija. Za to idemo u Graphic Packs i tu unutra možemo naći već neke pre-made, znači neke datoteke koje su već napravljene unaprijed za neke od poznatih igrica za emulator. Ja imam ovdje Super Mario 3D World, što nije ono što meni treba, tako da idemo desni klik, copy, desni klik, zalijepi. I sad kao što vidite imam kopiju ovog prethodnog foldera. Pošto jedina igrica koju ja imam je Mario Kart 8, onda ću taj folder preimenovati u Mario Kart 8. Kart 8. I jedna stvar što ću sad napraviti je napisati ću 2060p. To je znači sad jedna veća rezolucija kako bi moja igrica radila, to jest kako bi moja igrica puno ljepše izgledala. Otvorimo to, imamo rules, otvorimo rules i sada unutra vidimo neke podatke. Vratimo se nazad na folder od emulatora, znači idemo na Cemu. Kada pokrećemo Cemu, stvara nam se log file, to smo prethodno vidjeli.
Pošto sam ja pokrenuo Mario Kart 8, imati ću log od te igrice. Tako da pokrenimo ovaj tekst dokument i kao što vidimo, tu je pokrenuta igrica. Title ID of launch game je dvotočka ovdje. To je taj title ID koji ćemo sad trebati kopirati i u ovaj drugi notepad file ćemo spremiti. Dakle, title IDs. Tu ćemo spremiti ID od igrice koju sam pokrenuo. Desni klik, paste. Sada će igrica kada ju pokrenemo biti prepoznata i onda će raditi sa ovom rezolucijom koja je tu namještena. Overwritten width and height, znači ovi podaci možete ih naći na još jednoj Reddit stranici, tako da još jedan put odite na opis ovog videa i pogledajte zadnju stranicu koju sam pripremio za vas, a to je lista najpopularnijih igrica i koje su njihove rezolucije. Tipa za Bayonetu imamo 720p i 60 fps-a. I tako imamo za svaku popularniju igricu. Zašto je to bitno? To je bitno tako da bismo znali koji je native izgled za samu igricu. Jer ako stavimo nešto drugačije, igrica će biti izobličena. Idemo nazad na log, to možemo ugasiti. Potom idemo na rules i ovo ćemo sada preimenovati, tako da više nije Super Mario 3D World, nego je Mario Kart. Texture redefine, znači kako je bilo. Width imamo 1280x720, dakle to je u redu i to možemo tu vidjeti. Mario Kart 8 720p. Dakle, moja rezolucija je u redu, tako da to neću ništa mijenjati. Nego, šta ću ja sad napraviti? Umjesto ove rezolucije kad pokrenem igricu, želim da mi rezolucija bude 4K, što znači da će biti dosta veća rezolucija, dosta više piksela. Nakon što sam to napravio, idem file, save i onda mogu ugasiti ovaj tekst dokument. Idemo nazad na semi emulator, idemo ga pokrenuti. Idemo na file, load i sad ćemo pokrenuti Mario Kart 8. I sad kako bi meni igrica radila, kao što vidite, compiling cached shaders, kad se to kompila, meni će igrica raditi dosta brže i dosta bolje nego da nisam spremio one shadere koje sam vam pokazao. I još jedna stvar, idemo na options, idemo na graphic packs i ovdje moramo naći ono što smo mi prethodno spremili. Kao što vidite, Mario Kart 8 2160p, znači 4K rezolucija je tu i samo kliknemo na kvačicu i to je to. Potom bi nam igrica trebala raditi u 4K rezoluciji. Normalno da bi to radilo moramo ugasiti pa ponovno pokrenuti sam emulator. Ja ću to napraviti nakon što mi se ovo loada i onda ću uživati u Mario Kartu. I još jedan savjet za one koji imaju problema sa FPS-om, a to je da smanjimo rezoluciju igrice kako bi možda igrica radila nešto brže. Prije smo u Graphic Packs išli da bismo napravili da rezolucija bude 4K, da to bude vizualno lijepo, no isto tako možemo smanjiti rezoluciju kako bi igrica bolje radila i brže. Dakle, napravit ćemo desni klik i copy, napravit ćemo copy foldera, paste, ali ovaj put umjesto veće rezolucije ćemo staviti manju rezoluciju, tako da recimo ovo će biti 600, nije bitno, tako ćemo ju nazvat i to će sad biti manja rezolucija kako tu će biti pravila gdje će rezolucija biti manja kako bi vam igrica bolje radila. Otvorimo taj tekst dokument, idemo copy na onaj log file prije i spremimo title ID unutra. I Mario Kart, ovo ćemo sada spremiti kao 600, nije bitno, čisto da znamo kako se zove, to jest kako će ovo biti u opcijama nazvano.
I umjesto 3840 ovdje ćemo staviti neku malu rezoluciju kao na primjer 800 puta 600. I sada kada to spremimo i odemo na emulator, okrenemo ga, idemo na options, graphic packs i umjesto Mario Kart 4K uzet ćemo 600. I onda će nam Mario raditi sa manjom rezolucijom, no sa boljim FPS-om. I to je to što se tiče ovog videa. Hvala na lajkanju, subscribenju i gledanju naših tutoriala i doviđenja do sljedećeg puta. Blow it out your ass.